بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan sa bann zour ki nou pe viv, le krwayan, li vreman soufer kan li pe lir, oubien li pe gete, oubien li pe ekoute apropo bann mizilman dan Lapalestin. Donk, frer an Islam, sa soufrans la, li lezitim, li instinktif dan leker de tou krwayan. Malgre ke, kan nou pe dir tou krwayan, pa neseserman ke tou mizilman dan kategori bann ki ena iman. Pa neseserman tou dimoun ki pe pretann et mizilman, ki vedir opre d'Allah zot krwayan. Se pou sa, dan sa moman de soufrans ki le krwayan pe soufer, me li pa drol ke enn parti de la kominote, enn parti de la kominote mizilmann, me sa pa fer zot ni fre ni so. Zot pa konserne par sa. E enn parti ankor, petet li ena so lavantaz ladan. Bann munafiqin, bann munafik dan la kominote mizilmann. Ena enn parti ladan, li soufer li, me selman li enn las. Li per pou pran le devan. Li per pou, vedir, al o sekour de so frer. Donk, ena bann indiferan, ena bann las, ena bann munafiqin, ena bann krwayan sinser. Me le krwayan sinser, dan larealite ki nou trouve, se lindividi. Parski o nivo plis ki individi, o nivo group, o nivo bann instans, o nivo bann pei. Alor, swa ki enn parti ladan, petet enn katriem osi nou bizin dir, enn parti ladan so lame anba ros, li pa kapav fer nanye odesi de so kapasite. Enn parti de sa bann pei la munafiqin, enn parti las e enn parti indiferan. Soufrans, revolt, se dan lindividi krwayan. Lindividi ki li kapav fer? Enn dimoun ki li kapav fer? Nou, a Lil Moris, ki nou kapav fer? Apart ki nou fer dua, ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz zot, rekonfort zot, donn zot zot nouritir, fasilit zot nouritir, geri zot bann malad, swagn zot bann blese, aksepte zot bann shahid, e ki Allah subhanahu wa ta'ala desann bann anz, bann solda pou vinn a la reskous de sa bann mujahidin. Samem ki nou kapav fer, ki nou kapav fer plis ki sa? Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li dir nou, "Fa'tabiru ya ulil absar." Tir leson, o bann ki intelizan. Ki leson ki nou kapav tire ladan? An bref, frer an Islam, leson ki nou kapav tire, nou pa pou repet saki nou deza fini koze lor la. Me an bref, pou nou koz la marche à suivre. Alor, leson ki nou kapav tire, apart Allah, nou pena personn. Apart Allah, subhanahu wa ta'ala, nou pena personn, nou. Mem lor later, frer an Islam, mem a tit individiel. Mem ki kan enn dimoun kontan ou, ena enn limit, li pa pou kapav kontign plis ansam avek ou, li. Parski enn insan, li osi, li pou fatige. Mem ki kan enn dimoun sinser, mem ou prop frer disan, ena enn limit, li pa pou kapav, parski li insan. Pou ena enn moman dan ou lavi, dan ou problem, dan ou soufrans, dan ou tes, ou pou trouv ou tousel. Me kisannla toultan pou a ou kote, dan enn fason de parle, kisannla pou ed ou dan sa ler la, se Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena zis Allah, an realite. Zis Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan nou pe dir zis Allah, alhamdulillah, parski Allah tousel sifi. Me larealite, nou pou trouv nou, zis Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou kapav kriye. Dan nou moman de detres, pou ariv enn moman, nou bizin kriye zis Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem leson ki nou kapav tire, frer e ser an Islam, se ke dunya, sa dunya la, se pa enn plas kot nou al konstrir nou paradi. Dunya, se pa paradi sa. Dunya, se enn plas kot ena tes dan tou so form. Dunya, enn plas kot ena eprev, 24/7. Allah li teste dimoun kouma li anvi. Allah subhanahu wa ta'ala pa fer ditor dimoun li. Me li teste dimoun dapre nou iman. Bann profet inn et teste. Ena profet, dimoun inn touy zot. Ena profet finn gagn bate. Muhammad Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, inn gagn bate. Ena profet, bann Yahoud finn touy zot. Finn pous zot depi zot landrwa. Finn fer zot tout sort kalite problem. Me lor dunya, nou bizin kondisionn nou, frer an Islam, pou fer fas a bann tes divin, sakenn dan so nivo de iman. Sakenn dan so nivo de iman. Allah pa pou donn ou enn tes odesi ou kapasite. Kan ou trouv sa bann la pe sibir sa kantite la, an grann parti ladan, boukou ladan, Allah pe teste zot iman. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الْكَاذِبِينَ. Allah, li, dan so tes, li demark bann ki veridik depi bann ki manter. Donk, Allah teste. Allah teste ou dan fason apropriye pou, dapre ou iman. E nou, a Lil Moris, leson ki nou bizin tire nou isi, si dan enn plas parey, Arab sa, non? Bann Palestinien se bann Arab. Bann Palestinien se bann Arab. E Arab, an zeneral, zot rasis, zot kontan zot ras. Me malgre sa, ou trouv zot, ziska ler, zot tou pe kriye, "Taler mo vini la, taler mo avoy mo larme la, taler mo fer sa la, taler mo fer sa la." Me taler la, kan tou inn fini, lerla zot pou vini. Nou kone langaz kreol, lontan nou ti pe gagn riye ek sa dialog la. Enn zom, li res anba lili, li dir ek so madam, "Mwa ki mari la, mo pa pou sorti." Konpran sa dialog la. "Mwa ki mari la." Me selman li anba lili, li. Madam la dir li, "Sorti." "Non, mo pa pou ekoute, mwa ki mari la." Abe, samem nou trouve dan sa ki pe arive. Tou pe kriye, "Taler mo pou avoy mo larme la, taler mo pou fer sa la, taler mo pou fer sa la." Me dan taler la la, plis ki 8000, 10000, ou frer, ser inn fini mor, ou zanfan inn fini mor. Si sa bann la, Arab, antoure de bann Arab, antoure de bann larme mizilman, avek tou sort kalite resours, me apart Allah ki zot ena? Me si nou, enn zour ariv sa dan nou Moris, Si enn zour ariv sa dan Moris, petet dan news pa pou ena. Dan news pa pou ena komie pe mor par zour parmi nou. E mo prouv ou ki sa li pa enn verite sa. Dan news la, ou tande komie dimoun pe mor dan Birmani? Dan news la, ou tande komie dimoun pe mor dan Lenn? Komie dimoun, akoz li mousalman, pe touy li dan Lenn? Ou tande dan news? Ou tande komie Rohingya pe mor? Ouigour, ou tann zot dan news? Pena. Dan Lafrik, ou tande. Me si ariv sa Moris, koumsa mem pou arive. Lavi pou kontign ale, pa pou kone mem si ti ena 16 a 20% mousalman, rezis 5% mousalman. Tou fini mor, personn pa pou kone. Konpran? Bizin tir leson lor la. Ki vedir ke lemond pou indiferan, swa zot pa pou mem kone ki pe ariv ou. Parski nou dan ti pwin, nou insinifian, nou pena okenn valer istorik, nou pena okenn valer, nou pena nanye spesial dan nou. Dan enn ti lil, personn pa pou kone ki pou ariv nou. Alor, eski kapav ariv sa enn zour? La question qui se pose, eski kapav ariv sa enn zour dan lil Moris? Be, dan tou pei inn ariv sa. Eski Jibril alayhis salam inn desann, mo pa kone mwa ki prezidan masjid inn gagn let kaste, signe, stanpe Jibril. Non, zot korek, zot fini gagn kontra. Proteksion ziska Yawmul Qiyamah. Kikenn inn gagn sa dan Moris? Personn pa gagn sa. Personn pa gagn okenn garanti depi Allah ki non, pa pou ariv sa ki'nn arive dan Rohingya. Pa pou ariv zot sa dan Moris. Pa pou ariv zot sa ki'nn arive dan Kashmir. Pa pou ariv zot sa ki'nn arive dan Ouigour. Pa pou ariv zot sa ki'nn arive, sa ki pe arive dan Palestinn. Non, zot spesial, zot an diaman, zot. Zame pa'nn dir sa. Me probabilite ki ariv nou, ki kapav ariv nou, sa li la, li. Dayer, bann sosiolog ki, vedir ki konpran realite morisien, zot dir ou, koumadir ou, lor enn tempo sa pe soufle. Sa melting pot, sa kantite relizion, sa kantite kominalis ki ena dan lil Moris, koumadir enn tempo pe soufle, pre pou eklate. Me to kapav ariv sa. Si ariv sa, napa panse ki ou pou sorti gagnan. Kouma ou pou sorti gagnan? Avek ou sitiasion ou mem. Bliye ghair qaum. Avek ou sitiasion ou mem. Avek ou sitiasion anver ou frer mem. Sa kantite zalouzi ki ena parmi nou. Sa kantite rankinn ki ena parmi nou. Sa kantite lipokrizi ki ena parmi nou. Sa kantite lindiferans ki ena parmi nou. Sa kantite kasteis ki ena parmi nou. Sa kantite sekt ki ena ant nou. Me ou panse si ariv sa dan Moris, ou pou sorti an enn sel morso? Alor, kifer li inportan pou nou koumans par la, pou nou ariv lor enn pwin, nou tou bizin dakor lor enn kiksoz. Nou a risk oubien non? Si nou trouv nou dan enn sitiasion, wi, li posib enn zour, nou pa swete, me eski posib? Si nou dir li posib enn zour ariv nou pli pir ki sa ki pe ariv bann frer e ser mousalman dan Palestinn. Si nou aksepte sa, nou kapav koz pli devan lerla. Si ou dir, non, nou, kot pou kav? Nou manz bef, nou. Ena ta inbesil, zot dir, nou manz bef, nou, kapav ar nou? Nou, nou ena kalima, nou lev paviyon, nou. Nou, nou tir lebra, nou lebra gro, nou. Oubien nou laskar, nou. Si ou koz koumsa, la, nou aret la, nou al lakaz. Al bwar dite, nou dormi. Me si ou pe realize ke si tou sa pei la pa finn, vedir, sape avek problem persekision mousalman, be petet nou next lor lalis dan enn an, dan mwins ki enn an, dan kelke lane, pandan nou ankor vivan, oubien nou bann zanfan, pou ariv sa ki'nn ariv bannla, sa ki pe ariv bannla, oubien pli pir. Alor, ki nou bizin fer pou bann ki pe santi zot ankor vivan, bann ki zot ankor ena enn konsians? Ki nou bizin fer? Abe, pa mwa ki bizin dir ou ki bizin fer. Dan Koran, li fini dir ou ki bizin fer. Dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fini dir ou ki bizin fer. Allah pe dir nou, be aplik sa instriksion la. Si nou aplik linstriksion di Koran, nou met sa dan nou lavi, dan lavi nou madam, nou bann zanfan, trwa kiksoz kapav ariv nou. Swa ke si sa problem la pou tous nou enn zour, biento oubien bien apre, swa ke Allah pou fini anlev nou avan, anlev nou, nou madam, nou bann zanfan, pou nou pa sibir sa. Sa se sounnat Allah, an parti. Kan Allah subhanahu wa ta'ala desann so pinision lor enn pep, Allah parfwa li avans bann ki inosan, tir zot. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم." Allah pa pou pini zot tan ki twa, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, to parmi zot. Savedir, parfwa, ou prezans, Allah subhanahu wa ta'ala anvi desann so pinision, oubien sa pep la merit pinision divinn, ou enn dimoun sinser, ou pros avek Allah, ou pe obeir Allah, Allah li avans ou, swa li pran ou, li avoy ou enn lot plas, swa ki li donn ou mawt, ou mision termine lor later, ou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Swa sa, swa ki, frer an Islam, swa ki demin, li donn ou shahada, li donn ou shahada, ou mor shahid. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn ou sa kado la, e pli gran viktwar ki nou kapav gagne, se pa viktwar militer. Pli gran viktwar di krwayan, se kwa? Shahada. Nou mor pou le plezir d'Allah, dan le santie d'Allah. Swa Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou sa. Swa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li teste nou, nou sibir an parti, nou et pirifie an parti de sa kantite pese nou finn fer la, parski mousibat ki enn mizilman sibir, se enn form de pirifikasion. Kan enn dimoun pe sibir, pe et persekite, se enn form de pirifikasion pou li. Enn ant sa trwa la pou ariv nou. Alor donk, ki nou bizin fer, frer? Oubien Allah subhanahu wa ta'ala donn nou viktwar. Oubien Allah subhanahu wa ta'ala donn nou viktwar militer, militerman viktwar. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, inn pas dan tou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba, inn pas dan tou le kat. Allah subhanahu wa ta'ala inn anlev parmi bann la. Allah inn donn parmi bann la shahada. Allah inn pirifie bann sahaba. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn zot viktwar. Alor donk, ki nou bizin fer, frer an Islam? Ki Allah inn dir nou? Pou nou gagn enn ant sa bann kiksoz ki Allah pou donn nou, enn ant sa bann kado. Swa nou gagn shahada, nou pa mor kom kafir, nou pa mor kom kriminel, nou pa mor avek koler Allah. Nou gagn shahada, swa ki Allah protez nou, tir nou depi sa landrwa la, protez nou, swa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn viktwar. Ki nou bizin fer? Boukou bann verse e bann hadis ki donn nou bann komandman, bann guidelines, ki nou bizin fer. San lord, vedir kronolozik, nou get enn par enn bann verse. Nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن يد الله مع الجماعة." Allah so lame avek jamaat. Allah so lame avek jamaat. Ki vedir Allah so lame avek jamaat? Ki vedir ke kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, Allah so lame avek jamaat, ki vedir Allah finn kondann divizion. Kifer Allah inn kondann divizion? Parski divizion travay shaytan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا إن تفرقكم هذا من عمل الشيطان." Zot fason zot pe divize, zot pe disperse. Pa pe divize ankor. Zot finn zis disperse dan le vale, dan lavale. Zot disperse de group par isi, de trwa par isi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa travay shaytan, parski shaytan, li gagn loportinite pou manipil lespri, doutans, res ansam, mem pandan vwayaz. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, vedir, inn dir nou lafors trouv dan linite mizilman. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Soura Al-Anfal. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. E obeir Allah. E obeir le mesaze, sallallahu alayhi wa sallam. ولا تنازعوا. Napa diskite. Napa diskite. Isi, pa diskite ki vedir, ena enn form de diskision, enn diskision pou instrir. Parfwa ou pe koze, mo pe koze, non, be li koumsa, non, li pa koumsa, hadis la koumsa. Ou ti krwar li koumsa, mo pe rod konvink ou ki sa ki ou pe krwar la pa bon. Sa sort de diskision louab, bizin sa. Parski laverite bizin prevalwar. Me diskite infertil, fitil, pena okenn benefis a gagne. Parey kouma dan Lil Moris. Sannla la pe tir lor lot la la, lot la la pe tir lor lot la la, sannla la pe dir, "Vinn nou fer deba", lot la la pe rakont 50 refitasion, lot la la met 150 pwin. Alafin, eski sa group la, Sunnat Jamaat la vinn Tawhid? Tawhid la vinn Sunnat Jamaat? Lot la la inn sanz relizion? Non, nanye. Nou'nn gaspiy larzan, nou'nn gaspiy letan, nou'nn gaspiy nou saliv, nanye pa'nn arive. Diskit dan vid. Pa diskit dan vid. Diskit kiksoz konstriktif kan ou kone ki ena kiksoz konkre pe sorti ladan. وذكر إن نفعت الذكرى. Fer rapel kan rapel li profitab. Sanz to stratezi, to pe trouve, to pe koze, to pe kriye, pe aport twa plis problem, plis ditor. Dimoun pe vinn plis rebel. Dimoun pe vinn plis negatif. Me aret dan sa sime la, aret diskite parski pe fer plis ditor lakominote. Apart reaksion dimoun pe zoure, pe amenn mama ladan, pe amenn ser ladan, pe amenn pese ladan, pe amenn sa ladan, pe fer laont. Me samem ki Allah dir, ولا تنازعوا. Aret diskite pou nanye. فتفشلوا. Parski diskision dan napa, diskision dan nonsense, oubien diskision ki pa aport nanye de konkre. Pa sa ki dan ou latet ou pe panse la, mo'nn sanz lemond. Non, konkre, bizin tanzib, ou pe trouv kiksoz inn sanze. Si pena sa, ou fer fayit. Allah dir to pou fer fayit. وتذهب ريحكم. To pou afebli. Savedir divizion, li afebli lakominote. Enn dimoun kapav poz kestion, be non, be imam, be la, ki ou pe koze la? Savedir, non, nou tou vinn ansam, kari melanz, twa to fer to Yawmun Nabi, twa to ador ros, twa to ador dimoun mor, mwa mo swiv Koran, Hadis, nou ansam, sakenn res trankil. Me kouma mo dir sa la? Pena okenn kontradiksion ladan. Nou res ansam, me selman nou kontign propaz laverite. Nou pena pou kre linimite dan propaz laverite. Dan ou prop lakaz. Get lipokrizi dimoun. Dan to prop lakaz, to ena sink zanfan, trwa garson, de tifi. To mama, to mama, twa ek to madam. Ladan enn garson, li rat-rat namaz. Enn tifi, li pa met zilbab li. Li sorti koumsa mem. To mama, li met enn sifon lor so likou, li pe marse partou. To madam, parfwa li met zilbab, parfwa li abiy kouma aktris. Me twa, to dan din, to pratikan, sink fwa namaz, to pe fer to zefor, twa. Me ki to fer? To met to zanfan deor? To'nn met to zanfan deor? To'nn donn to madam trwa talak? To'nn pous to mama? Kouma to pe viv dan to lakaz? Si vreman to enn vre krwayan, to dir, "Ma, inn ariv ler pou met enn horni lor ou latet. Ma, bizin abiy bien. Mo madam, me alhamdulillah, nou'nn fek fer hajj, sanze, met to zilbab. Mo tifi, pran twa kont, ou pa samem ki ou pa fer dan lakaz? Pa dir mwa tou dimoun anz dan ou lakaz. Pa samem ki ou fer? Ou konseye, vre pa vre? Kan ou pe konsey avek lamour, avek respe, avek lamitie, avek santiman ki, inshallah, Allah gid zot. Me selman ou enn sel lekor, ou enn sel fami. Ou enn sel fami ki ena plizier kalite fason viv dan ou prop lakaz, e ou pe fer rapel, ou pe invit ver lebien, ou pe ordonn lebien, ou pe anpes lemal, me sa pa pe fer ou kas ou lakaz an mil e enn morso. Me dan nou lakaz, kouma nou kapav fer sa? Avek mo frer ki pe raze la, kouma mo kapav gard bon relasion ar li? Me selman mo frer andeor la, kan li pa gard labarb, mo dir li enn khawarij, mo dir li dan legarman. Kouma mo kapav, mo mama ki pe met enn sifon lor so likou pe marse, mo kontign respe li, mo kontign fer dwa, mo azir bien, mo koz dou ar li, mo pa lev bes mo regar, mo pa get li. Me selman mama dimoun, mo mont lor minbar, mo koumans met so pese deor. Me li pa zis, mo frer. Savedir pena okenn kontradiksion ladan. Nou res enn sel lekor. To Sunnat Jamaat, to Tabligh Jamaat, pe inport ki Jamaat to ete. Me selman kan mo trouv twa pe fer bida, mo dir, mo frer, sa se enn bida sa, hein. Mo pa gagn drwa, mo kapav sanz so leker, mwa. Selman omwin, mo bizin dir li, e ben bida, bizin pa fer sa. Bay, pa gagn drwa dor kabar, get ki Allah dir. Me selman, nou kontign gard bon relasion. Parski nou konpran sa mekanism la. Dan politik, sakenn ena sort kalite kouler, me selman nou res enn sel soz, enn sel lekor. Nou pe get enn match foutbol, sa ena tel pei, lot la tel pei, lot la tel pei, sakenn pe kriye, wa, lot la gol, lot la pe ankoler. Apre, kan match foutbol fini, ki arive? Nou pran kouto, nou touy nou kamarad, nou ansam. Me aplik sa mem dan lasosiete. Pa divize. Ki divize? Hein, kifer divize? Parski ena pitay gagne. Ena lavantaz dan divizion, ena madam gagne. Ena lintere ki gagne par deryer, kontra, madam, larzan, manze. Akoz sa, boukou dimoun kontan res divize. Pa dan so lintere ki nou vinn enn sel. Ena lavantaz, ena tiket Hajj, ena rol, ena privilez, ena sa, ena sa. Pa pe dir tou dimoun koumsa, hein. Me boukou dimoun koumsa. Pa ena so lintere. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Jahal, Abu Lahab, tou sa bann sef Makka la, kifer zot pa ti interese, zot pa ti aksepte Lislam? Ki ou krwar? Akoz zot pa ti kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor laverite? Tou dimoun ti kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor laverite. Tou dimoun ti kone Islam vre. Me kifer zot pa'nn aksepte? Be zot pou perdi rol. Ki zot ti dir? Hein, ki zot dir? "Lawla nuzzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayni azim." E ki'nn arive sa? Koran desann lor enn dimoun ki pena valer, kifer pa'nn desann lor nou sa? Kontan rol, gagn privilez, be tou zot privilez pou disparet. Akoz sa, enn de bann rezon ki zot finn tenir tet avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah bin Ubay bin Saloul, sef munafik dan Madina, kifer li pa'nn aksepte Lislam? Ki akoz li pa ti krwar dan Lislam? Al lir sira, lir vre sira, pa lir zistwar. Se parski avan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vinn dan Madina, sete leli de bann Arab ki ti pou lerwa de bann Arab. Lerwa de bann Arab dan Madina. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam vini, li perdi rol. Savedir li ena kiksoz a mank a gagne. Li rebel kont laverite parski li ena kiksoz li perdi. Koumsa ou trouv zordi, vir ki tourn, tourn ki vir, ou pou fer 10 dimoun zwenn ansam, ou pou fer tou jamaat asiz la, alafin ou pou trouve sakenn pou kas bout bout. Zot pou fer enn trik pou pa mars ansam. Zot pou fer enn trik pou pa asiz lor mem latab. Konpran, mo frer? Ouver ou lizie, konpran sa. Me nou viktwar, nou lafors dan linite. Nou lafors dan jamaat. Me ki jamaat nou pe koze la? Jamaat ki nou tou frer an Islam. Mo soufrans se to soufrans. Mo sikse se to sikse. To sikse se mo sikse. Nou koul ansam, nou leve ansam. Me selman kan to fer erer, mo pou dir twa, parey kouma mo koz ek mo mama, parey kouma mo koz ek mo frer, parey kouma mo koz ek mo zanfan, mo pou koz parey ar twa selman. Mo pa pou res trankil. Kot problem? Pena problem. Mo etone, parski mo pe viv sa tou le vandredi. Pe filme sa, non? Vinn dir mwa manti. Be, dan Baytoun Nour, mo mont lor minbar, Be dan Baitul Nour, ena plizier sunna jamaat ki asize vinn fer Jumma. Zot pa vinn fer namaz la, zot vinn zis Jumma isi. Parfwa enn dernie namaz asar. Ki mo pe koze lor minbar, pa gagn drwa dor dimoun mor. Pa gagn drwa dor dimoun mor. Pa gagn drwa demann ek profet. Me kifer lot Jumma zot pa enn sel ale? Kifer zot vini mem? Me nou insan nou. Kan ou donn enn dimoun enn respe, kan ou respe li, kan ou montre li ou ena lamour pou li, ou ena lafeksion pou li. Me selman, gete, ou krwar koumsa, mwa mo krwar koumsa, bay. Si Allah inn desann sa dan ou leker, alhamdulillah. Me si Allah pa ankor desann sa, be petet dan 10 parol mo koze, ena kiksoz ki ou pe apresie, pran li. Be toule Jumma zot vini. Ki vedir, leson ki nou tire ladan? Be li pa enn kiksoz insirmontab sa, ki nou vinn enn sel dan sa lil Moris, ki nou tou vinn ansam. Me le problem, se pa din la ki pe diviz nou. Se sa bann dimoun ki deryer la, li pe trouve, be pitay la pou diminie par 100, pa pou kapav. Privilez la pou aret gagne, pa pou kapav. Me mo sey fer, kouma fer dibri, mo fer enn dibri enn kout, pou pena linite. Be ou labarb inn vinn blan, ou pa kone komie fwa finn fer linite, kot inn arive, inn fer linite. Savedir, pou ki demin nou kapav fer fas enn sitiasion parey, mo frer, nimero 1, bizin linite ki Allah pe dir. Pa linite ki baz lor lipokrizi. Linite ki baz lor laverite. Kan ena pou ramenn mwa lord, biensir, dan enn bon fason, avek respe, kan mo ena pou dir ou, avek respe, avek lamour, lamitie, kouma mo fer dan mo lakaz, alhamdulillah, nou kapav al delavan. Nou premie, vedir, kiksoz ki nou pou gagn viktwar. Deziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Koran, ainsi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sakenn bizin get so lavi. Ena boukou bann aksion ki pou amenn ver persekision. Boukou bann aksion ki nou pe fer, ki akoz samem ki nou pou gagn persekision pli devan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, nimero 1, lintere. Lintere. Lintere, ou pe fouy ou trou pou demin, kafir pran ou, koup ou likou, met ou ladan. Lintere pou detrir sosiete mousalmann. Allah pou fer kafir pini ou akoz lintere. Pa mwa ki dir sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha tabaya'tum bil 'ina." Kan zot pou fer bann komers ki paravan andan ou pe deal lintere. Savedir ou pe deal ar lintere. Deziem, e komie dimoun deal ar lintere? Enn? Laplipar dimoun deal ek lintere. Laplipar dimoun deal ek lintere. E lintere, malerezman, ki pa nou size zordi. Kan ou koz lintere, dimoun ki krwar? Dimoun pans loan. Sa se enn item oubien enn faset de lintere. Pa zis sa ki lintere. Pli pir ki sa, lasirans. Lasirans. Me parfwa arive, pa vedir ki mo sin la, hein, mo pa pe koz, ki nou pe rod dir la? Nou pe amenn bann lexanp pou nou kapav konpran, realize. Nou pa pe dir sa dimoun la osi, dayer nou pa pe mansionn non, nou pa pe dir dimoun la, mo pli meyer ki li, nou pli meyer ki li, non, non, pou tir leson. Nou pe koz lasirans pli pir ki loan. Me komie miadi, komie sheikh, komie mufti asir touris? Nou ena tiers, nou ena touris, non? Ok. Pou enn rezon, sakenn pou enn avans so argiman. Kan so loto inn reye, kan so loto inn reye, sipa inn tap enn bout, inn al kot tolie, lasirans pe donn li 25 000. Tolie dir li, "To kone, 5 000 mo fini fer li." Ki li fer ek sa 20 000 la? Li donn sa fi sabilillah? Donn sa sarite? Mo pa pou dir nanye, mwa. Parski mwa, mo kone, mwa, mo konn bann gran, gran sheikh, be lor la, bann spesialis sa, be, bay. Spesialis kouma kapav tir larzan avek lasirans. Me mont lor minbar, haram, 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 ti dimoun koumans panike, li krwar, depi la, salam, Allah pou avoy enn malediksion lor li la. Li sorti, li per, li efreye. Me sa bay la, li pe amize ek lintere avek tou zafer li. Trouve? Lintere danzere. Nou bizin trouv bann oportinite pou sanze, trouv bann alternatif. Nou kone ki nou, parfwa nou lame inn atase dan sa sistem la. Epi koumans larg li. Nou biznes, nou sistem, nou'nn atase par sa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan ti eliminn lintere, li pa ti vini kre kaos dan lasosiete, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ti gradielman aboli lintere. Ou isi parey, ou sistem, ou biznes, ou lavi inn atase, ou ena loan par isi, ou ena sa par isi. Me omwin koumans demay li. Koumans detas ou dousman, dousman. Koumans fer lintansion, ya Allah, dousman, dousman, mo pou fini cancel dan 1 an, dan 2 an, mo fini sa, mo fini sa, mo cancel. Me pa kontign viv koumsa, ou asiz anplas, ou pe nwaye, ou pe dir mo pe nwaye. Ki ou bizin fer? Ou bizin debat. Ou asize, ou kriye, ou nwaye, ou lamante san fer nanye. Pa bon, ou pe anbet oumem, ou pa kapav anbet Allah. Lintere, se enn de bann rezon ki demin pou ariv nou pli pir ki Palestinn. Parski hadis la pa fini la. إذا تبايعتم بالعينة. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وأخذتم أذناب البقر. Se enn parabol. Kan zot trap lake, lake zot, lake vas, lake bef. Ki vedir, lake bef, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti donn lexanp par rapor a realite bann travayer, bann dimoun ki ti ete, ti bann planter. Zot ti pe fer kiltivasion. Savedir, dan nou kontex, kan enn dimoun so travay pe vinn priyorite lor din, namaz li pa la parski bizin travay. Li pa fer namaz. Fer namaz apre ler. Oubien parfwa li pa gagn letan. Kan enn dimoun so biznes pe vinn plis ki Allah so hak. ورضيتم بالزرع. Trwaziem. Savedir dimoun, nou kominote pa sa mem. Komie dimoun gagn traka kan Allah pe dir, kan mouazinn pe dir, "حي على الصلاة", li gagn traka pou ferm so biznes pou vinn dan masjid? Komie dimoun? Enn lor 1000. Fasil pou konte sa. Kont dan tou masjid, ler Zohar, kont tou masjid, fasil pou al fer sa. Ou rant dan Nour Islam, ou rant dan Markazi, ou rant dan sa, sak zour ou fer enn masjid. Ou pou gagn lide lor komie dimoun ki vinn masjid. Apepre, ou pa pou gagn li exak. Ki vedir bien tigit dimoun ki dan sa moman la, li pans Allah li. Ena kafir la donn li ler Jumma. Kafir la dan li retisan. Li ena kiksoz a perd. Li ena perdi larzan li. Kan li liber twa, ena tan plis ki pena, pa to drwa sa, manti sa. Pena nanye a fer avek eleksion sa, pena nanye dan konstitision sa, Jumma. Pa kone kisannla anbet twa. Me, alhamdulillah, inn vinn enn kiksoz etabli ki mizilman gagn enn er-d-tan plis mo krwar pou Jumma. Komie dimoun fonksioner ki gagn enn er-d-tan plis vinn masjid? Ale al reflesi, al demande. Si ena 10 dimoun, sink vini, sink pe al loze andeor, kitfwa li pe pran madam so kamarad, li pe al restoran. Me samem ki apel ki enn dimoun, olie ki li pans Allah, li pe gagn zis traka so biznes. Biznes travay li. Li gagn pou vinn masjid osi, pa vini. ورضيتم بالزرع. Trwaziem sitiasion ki nou ladan anplin, nou zis satisfe avek nou sikse materyel. Kouma enn papa kontan, hein, met lor zournal tou so garson vinn dokter. Alhamdulillah, vreman, c'est un achievement. C'est un achievement. So zanfan inn vinn avoka, inn met enn sifon nwar lor li. Be kontan, be ok, so drwa, parski li nob, si ou konn servi li. Me, azordi, enn dimoun inn terminn hafiz Quran. Be, pa kone. Parey kouma enn bay dir, zordi hafiz Quran pena okenn valer zordi. Mem dan lemond arab. Dan lemond arab, bann la pran Bangladesh hafiz Quran. Enn Bangladesh imam. Kisannla netway malpropte dimoun apre swalat? Imam. Hafiz Quran. Li mem fer imam, li mem donn azan, li mem netway twalet. Enn package sa. Aprann ou ale, se to pa anvi al mor san manze dan Bangladesh mem. Imam la bizin netway tou bann dese, bann dimoun apre Zohar, apre Asar. Savedir, nou ki fer hafiz Quran sa, Bangladesh sa. Nou pa konn valer, nou pa konn donn valer sa Quran. Savedir, zordi, hafiz Quran, lontan ti pe dir hafiz sahab, imam sahab, ziska sa kala la, kan li pase lor sime, kan li trouv imam, Ankor rapel, Imam Ali Mahdi, Allah fer raham, kan li pe pase koumsa, sa ka la, ka tiatis, pa gagn ti lor sime la, tou rant andan, sa ki lor sime pa kone kot pou galoupe. Li pran so ti sifon, li met so latet, salam aleykoum. Zordi pena. Savedir, nou din inn vinn segonder. Koz dokter, ki deza enn bon kiksoz, koz avoka, me din, kiksoz normal sa. Raditum biz-zar'. Nou satisfe selman, nou konsider sikse se materyel. Alor ki vre sikse se kwa? Vre sikse kan ou trouv ou frer, ou zanfan inn rekonet so Kreater. Ou zanfan obeisan, ou zanfan konn respe so paran, ou zanfan konn respe so din. Sa vre sikse. Akseswarman, li vinn enn dokter, li vinn enn avoka, li vinn enn gran biznesmenn, alhamdulillah. Li pou viv enn lavi nob. Wa raditum biz-zar'. Eski nou ladan? Samem tou. Ziska zordi, paran la pe fier, to get mo tifi yer lor televizion. Mo get so tifi yer lor televizion. Me ki tifi la ti fer? Tifi la pa ti ena linz lor li, ti pe fer Miss Mauritius. Pena Miss Mauritius mousalmann. Linn dezabiy li net pou li kapav vinn Miss Mauritius. Pa ti partisipe. Mo pa dir yer, mo pe rakont ou bann evennman ki'nn arive dan lepase. Papa la pe marse avek loner, so tifi inn sort segon, sipa inn sort trwaziem. E pou li sort trwaziem, linn dezabiy li net, linn met so lekor net devan tou dimoun pou gete. E papa la osi inn gete ansam. Inn gete kour so tifi. Li, li gagn loner par sa li. Be bay. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou. Ou pe pran achievement materyel kom sikse lor later, alor ki vre sikse lobeisans Allah. Trwaziem, premie, lintere, deziem, priorite, dounia, larzan, katriem, wa taraktumul jihad. Nou finn kit lalit dan le santie d'Allah. Jihad ena plizier form sa. Pe inport ki jihad. Ou trouv zordi la, ou trouv dimoun pe vinn fer jihad pou Palestinn, personn pa ale. Kafe dounia, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti gagn per. Li dir, "Mo pa per nanye pou zot. Mo per tansion dounia, zot atase ar dounia. Mo per, parski sa dimoun la, sa Arab ki mars lor tapi velour, ki li santi zis parfin oud, kan li get so linz, enn pli pa gagn drwa ena, li vinn sitan rafine. E to bizin tir tou sa la la, bwar zis delo gate, delo sans gou, manz enn bout dipin rasi, pou to al fer jihad." Li pou al fer jihad la, li? Pou fer jihad la, li pou kit so lix. Li pou kit so lix pou ale. Li pou kit so lakaz, so konfor, so aircon, so velour, so seval arab. Li pou kit tou sa la, so loto, so yacht, li pou kit tou pou al mor anba debri. Pa pou fer sa. Wa taraktumul jihad. Kan nou pou kit jihad dan le santie d'Allah. Kan nou pou kit lalit, pa jihad manti manti, hein, pa jihad pou touy inosan. Kan nou pe koz jihad isi, pou defann lakoz Islam, pou defann inzistis, pou defann agresion. Parski nou pa gagn drwa fer enn mous ditor antan ki mizilman. Nou pa gagn drwa fer okenn kominote ditor, nou. Nou pa gagn drwa fer dimoun ditor. Nou pa gagn drwa, vedir, atak enn inosan. Ke se swa enn indou, enn kretien, pe inport ki ete. Nou pa gagn drwa fer zot ditor. Kan nou pe koz jihad isi, kan nou pe et agrese, nou ena drwa defans, a lezitim defans. Me kan nou pou kit sa, ki Allah pou fer avek nou? Sallatallahu alaykum dhullan. Allah pou desann enn imiliasion lor to kominote. Allah pou imilie nou. Ki pe arive atraver lemond, hein? Se enn loner sa. Kot kafir dan Lerop, kafir pe manifeste, e, les Palestinien trankil. Mousalman la, li pe per. Moufti inn aret koze, moufti inn aret donn fatwa. Pena toulezour moufti koze atraver lemond. Bann moufti, ou tann zot koz fatwa, kouma dir fwet, fatwa pe ale koumsa. Ou tann ki moufti koze la, mo frer? Personn pa koze, tou inn kasiet, pa kone ki fer. Pourtan, Eropeen pe kriye. Eropeen pe vinn lor bann senn, pe vinn denons Izrael, pe vinn denons sa inzistis. Sa ti lemenn, li ena linstin insan dan li, li ena limanite dan li. Li pe kriye lor sime dan New York, dan Lond, dan Paris. Li pe expoz li avek gagn bate ek lapolis. Parski li konvink ki sa se enn agresion, se enn exazerasion. Pi, twa mousalman, se pa enn imiliasion? Mousalman, keep cool. E sirtou kan to gagn fatwa, atansion to koze, to vinn Khawarij tou. Sa enn lot kalite lemond alanver sa. Pa zis pa koze, pa zis pa fer nanye. Tansion to koze, to pou gagn tou sort kalite fles pou vinn lor twa, fles Khawarij. Kouma to koze, to vinn Khawarij. Se enn imiliasion ki nou pe et frape. Se avek enn imiliasion. Dakor? E la, azordi la, Amerikin pe vinn an ranfor, pe fer zarm rantre. E dir ou bay, vreman leker fer mal sa. Kot sa bann avion la pe desann, hein? Dan Lafrans, dan Langleter, bann avion ki pe amenn zarm, ki pe amenn bom pou touy to frer mousalman, kot sa pe desann? Dan pei mousalman. Sa mem imiliasion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe koze la, sa. La yanzi'uhu. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou anlev sa imiliasion, hatta tarji'u ila dinikum. Exsepte si zot retourn ver zot din. Nou proteksion, li trouv dan retourn ver din Allah. Retourn ver lobeisans Allah. Nou proteksion trouv ladan nou. Vwala hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan lot hadis, ki nou trouv nou anplin dan sa hadis la ankor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wallahi, mo fer serman lor nom Allah, la ta'muranna bil ma'ruf, si zot napa ordonn lebien, wa la tanhawanna anil munkar, e zot napa anpes lemal." Ordonn lebien, anpes lemal. Lor momem, lor mo madam, lor mo zanfan, nou ordonn lebien. Kan pe fer erer, nou dir, nou konsey nou frer dan enn bon fason, nou pa gard silans, oubien nou pa dir, "Ok, kontign fer to tamasa, mwa osi mo fer kontign mo tamasa", non. Parski ena sa, sati res trankil pou so sati. Parfwa arive sa. Parfwa ou trouv bann dimoun dan so group, li pou res trankil. Tou malpropte ki bann dimoun dan so group fer, li res trankil li. Li trouv zis, kouma dir enn frer, enn mous, enn bef devan li, li pa trouve, li trouv enn mous lor montagn. Kan so frer, li pe fer demagozi, li res trankil. Li pou tir lay zinzam, li pou al rod dan tou ti pwin, virgil, so frer, pou li gagn alafin, non, mo pli siperyer ki twa. Mo nou pe koz lexanp, parski sa osi enn tes pou nou sa. Nou pa gagn drwa pran loner dimoun, me nou pe koz lexanp. Allah ki kalite gran. Enn tes pou mwa osi. Enn sheikh, li rat ladres. Enn gran sheikh dan Lil Moris, li rat ladres. Li pe avoy so ti pwintez, so ti 35, enn mesaz. Li rat nimero, li avoy lor mo portab. Voy video tou. Bebe, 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 ki'nn arive la? Bebe, mo zenou fer mal, bebe, sa pa sa. Mo dir, be li deza marye, sa ki bebe li pe koze? Rat ladres. E dan so jamaat, tou dimoun kone ki bann gonaz ki li pe fer. Sa zame ou tande. Nou kone, nou pa divilge pese dimoun, me selman limoralite ladan. Be, bay, nou tou ena mankman dan nou. Bebe la osi ena mankman dan li, nou pe konpran. Me kifer to bizin zis pwint ledwa to frer? Ordonn lebien dan tou, rapel frer la lord. E bay, zina sa. To enn madam, to enn misie marye, to pa gagn drwa fer sa bann demagozi. To pa gagn drwa al inflians tifi akoz to enn sheikh. Tifi la, li pe, kouma dir, li pe ebloui par sheikh, kouma dir, enn sheikh inn al kontan li, li osi inn rant dan sa zwe la. Fode pa nou fer koumsa. Nou bizin zis dan tou kiksoz. Kan mo trouv mem mo frer ki pe fer enn erer, mo bizin rapel li a lord. Demin ki kantite bien ou bien mwa, si mo'nn fer enn erer, ou bizin dir mwa. Ki mo pou konn tou erer ki mo fer mwa? Sak dimoun bizin kone ki kantite erer li fer, ki so febles. Me parfwa, kantite ou kapav vey lor ou, ena kiksoz kapav esap ou. Me fodre pa nou toler akoz mo kamarad sa, mo res trankil. Akoz so kamarad sa, mo pou tir lor li. Akoz li pa kamarad ar mwa, oubien li dan lot jamaat, mo pou pran tou so bann pwin, mo pou met devan. Pa fer sa. Pa gagn drwa sa. Nou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Lindiferans amenn malediksion Allah. Dan Soura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann Yahoud finn et modi par Allah, enn de bann rezon se lindiferans. Kan ti ena haram, kan ti ena dezobeisans. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. Maudits sont les Juifs à travers la parole de Isa alayhi salam et Daoud alayhi salam. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Parski transgresion, pou transgresion ki zot finn fer e dezobeisans. E parmi bann form de transgresion, lindiferans. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Zot napa ti pe anpes lemal ki ti pe prevalwar ant zot. Bon, to pe fer tel sinema, mwa osi mo fer mo sinema, mo pa dir twa nanye, to pa dir mwa nanye. Korek? Fer sanz to pa'nn trouv mwa, mwa osi mo fer sanz mo pa'nn trouv twa. Sa gagn malediksion Allah sa. Nou pe viv koumsa. Sakenn dan so ti lemonn, ou kone sa la pe fer, ou kone ou pa rod problem ar li pou li pa rod problem ar ou. Non, nou bizin sanz nou. Anmemtan konseye, nou pa fer dimoun ditor, nou pa fer santaz, me konsey dan enn bon fason, frer. Pa bon sa. To enn frer ar mwa, mo trouv to fer enn kiksoz parey, ant mwa ek twa, Allah trwaziem, Allah pe trouve, sa res ant mwa ek twa, me selman arete ar sa. Parski zordi, demin, enn kout, sa pou vinn piblik, arete ar sa. Bizin dir, ou bizin rapel, konseye. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si zot napa ordonn lebien, zot napa anpes lemal, ليوشكن, li napa etonan, أن ينزل عليكم عقابا من السماء, ki Allah pou desann enn pinision depi lor lesiel lor zot. Kan pinision la pou desann, zot dua pa pou aksepte. Dir mwa, 1.5 milion dimoun dan Haram Sharif, zour Jumma, pe dir amin, amin, amin. Ki'nn sanze? Inn sanz kiksoz? Dan Ramadan, nou kriye amin, amin, amin. Sanz kiksoz? Atraver lemond, tou dimoun pe kriye amin, pe fer salatun nawazil. Sanz kiksoz? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam manti, li pa koz manti, li. ثم لتدعونه فلا يستجيب لكم. Answit, kan zot pou persiste dan dua, zot pou kriye Allah, Allah pa reponn. Kifer Allah pa reponn? Se lindiferans kan dimoun pa pe pratik lobeisans, lindiferans kan dimoun pe fer dezobeisans. Fodre pa nou fer sa. Koumans lintansion, sanze, sanz nou. Dir ou madam vey lor ou, ou vey lor madam. Paran vey lor zanfan. Konsey ou vwazin, konsey ou frer, konsey ou fami. Enn bon parol avek sourir. Trik la koumsa sa. Ba, li pa bon sa. Ba, li pa bon sa. Ou riy touzour. Li pa pou anbarase. Ou amenn li dan enn kwin. Ou pa anbarase devan dimoun. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa, ena bann kiksoz grav, Allah dir li, pa koz an piblik, al an sekre, kasiet to koz ar li enn kout. وعظهم في أنفسهم وقل لهم قولا بليغا. Al an kasiet, an sekre, koz avek bann mounafik. Avek bann mounafik, koz an sekre ar zot. Esey koz dan enn fason ki zot kapav ena lefe, sa koze la ena lefe lor zot. Trouve? Ordonn lebien, anpes lemal, se enn de bann rezon ki si nou fer li, Allah protez nou, si nou pa fer li, Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so pinision. E le mo de la fin, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu fer nou kone ke destriksion lor sa ummat la, kan ena boukou inovasion. Kan ena boukou inovasion, Allah detrir sa ummat. Enn zour, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu, ou kone inovasion, vedir ou pe pratik kiksoz ki pena dan din. Azordi, inn ariv enn kantite nivo demagozi. Zour laniverser Profet, pran enn gato, sipa 50 roupi, sa osi get sa, hein? Dan enn fason, dan napa mem. Pran enn gato spesial, sipa 2000, 3000 roupi, pran enn gato 50 roupi, sipa kot sa inn fini rasi 3 zour, to amenn la, to dir happy birthday to Profet. Pran enn gato, vinn la, pran enn kouto, pa tou dimoun kriye, "We, happy birthday to Rasoulullah." Kisannla pe manz sa, sema? Miradi pe manze avek prezidan. Demagozi. Bida. Leprofet sallam ti koup gato, bann sahaba ti koup gato, ti fer ladou pou laniverser. Bida. Enn de bann rezon ki Allah detrir sa oummat la, se kan ena bida boukou. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li pe pas kot enn masjid. Kan li pe al vizit enn lot sahaba, li tann, koumadir, pe bann bourdonnman, koumadir, dimoun pe lir, pa pe konpran selman. Li'nn anvi gete ki pe arive dan masjid, li'nn rantre, li trouv dan masjid, bann dimoun inn asiz an halaka, group. Enn ti group isi, enn ti ron isi, enn ti ron isi, de trwa ti ron. Kan li'nn koumans vini, li'nn tann bann la, sannla pe dir, "Allahu Akbar. Alhamdulillah. La ilaha illallah." Zot pe zoure, non? Zot pe zoure. Zot pe koz manti. Allahu Akbar pa enn bon parol. La ilaha illallah pa enn bon parol. Alhamdulillah. Tousala, gagn sawab sa, non? Me ki Abdullah bin Mas'ud finn dir zot? Inn dir zot, "O oummat Muhammad, o oummat Muhammad, zot profet so linz, so transpirasion pa ankor sek." Koumadir enn zar de parabol. Me lepok di profet sallallahu alayhi wa sallam avek zot, kelke lane, so istansil ankor lamem. Ki zot pe fer? Alor, swa ki leprofet, Abdullah bin Mas'ud, sa sahabi la dir, swa ki zot islam ki vre, islam leprofet fos, swa ki zot islam meyer ki islam ki leprofet finn ansegne, sallallahu alayhi wa sallam, swa Allah pou detrir zot biento. Zot dir, "Be o Abdurrahman, ki demal nou pe fer la? Ki demal nou pe fer dan koup gato?" Li dir, "Zot pa ti pe koup gato, zot ti pe dir, 'Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar.' Ki demal?" Abdullah bin Mas'ud reponn zot, "Kam min muridin lil khayri lam yusibhu." Konbien dimoun lintansion pou fer lebien, me selman, se pa lintansion ki pe fer zot fer lebien. Se pa zis lintansion ki konte, laksion bizin konform a lafason ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E eski Allah inn detrir zot? Eski Allah inn detrir sa bann bidati? Wi, tou inn mor. Kisannla inn touy zot? Sa bann mizilman ki ti fer bida, ki ti gagn toupe pou zistifie. E, to trouv nou pe fer kiksoz de mal la? Zot ti zistifie tou. Kisannla inn touy zot? Zot mor, zot mal mor tou. Zot mor vilin. Kisannla inn touy zot mor vilin? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib inn touy zot parski zot finn al devie, zot finn vinn parmi bann Khawarij ki'nn opoz Ali, Ali inn touy zot enn deryer lot. Trouve? Savedir, bida, se enn de bann rezon ki demin, si arive, nou tour pe vini, vwala enn de bann rezon ki demin pou ariv nou sa. Amwin ki nou per Allah, nou retourn ver nou model ki parfe, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vwala kelke parol, kelke rapel. Nou fer dwa ki Allah protez nou, protez nou madam, nou bann zanfan, protez sa kominote, gid nou ver ledrwa semin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann febles. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou loportinite pou sanze, donn nou kouraz pou sanze. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou leker. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pa les dounia vinn enn baryer pou nou aksepte laverite. E ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou bann frer, ser dan Palestinn, ki Allah donn zot viktwar, e ki Allah met lafreyer dan Yahoud so leker, e ki Allah subhanahu wa ta'ala desann so larme pou pini bann Yahoud, e ki Allah fer nou trouv mirak dan sa ki pe arive dan Palestinn. Alhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.